Ay, pwerte yun. Ay na naman so tubig ko digdi, oh. Talagang pakaurag. Maharap lamang ako pangkarigos ta pirang aldaw na di nakakarigos. No! No! Pwede tabi makiharok? O, ano, Dumeng? Makiharok daw ako. O, yan, baga daing bulos. Pirang aldaw na bati daing bulos, ah. Aw, dai man kamong tubig. Ay, Diyos ko. Dai man baga. Bati, dai na ako man ako nakakarigos lamang. Ano, magbarata na sana gud kita igdi, aw. Gayod. Sain pa digdi may gripo na may tubig lamang? Duman ka, antaw, igwang tubig duman. Aw, gadaw duman. Igwa. Iyo ta, hilingon ko daw lugod. Ay, nagid maburulos ang tubig digdi. Mapagalon ang tubig digdi sa barangay na ini. Harayo, pati ang tighararokan. Noy! Tao po! Noy! Oh, ano na? Pwede tabi makiharok? Uy, hilinga daw kung may tubig, tas bago dai man. Oh, iyo. Hilinga na. Kung may tubig, ikag mo na sana dyan sa drum ta may dumanon kaya ako, no? Iyo, sige, sige, hilingon ko na sana kung may tubig. Bahala ka na dyan, ha? Iyo, iyo. Oh, hain daw ang gripo digdi, oh. Ay, naghali na. Hain daw ang gripo digdi. Ay, ini. Dai man nabulos. Puro baga hubas ang gripo digdi, oh. May laog. Ay, may laog ang tubig. Ayan, drum. Okay, ini, oh. Kastahan. Napakurawa, naghali na. Ay, magabaton. Wala naman. Ay, salamat na nakakua man giraray na tubig. Ay, halat, gabat. Ay, wala pa. Di malason man na. Wala pa. Ay. Naula pa, oh. Wala na. Ini. Gabaton. Ito, makakarigos na lamang ako. Sayang kan tubig na ito, oh. Ay, gabaton. Dipisilon maghanap na tubig igdi, ah. Nakaharok man giraray. Huh. Asikasuhon ko daw so sakuyang sanglian ko da so sabon. Ang rayo man tigsakat ang kahoy na ini, oh. Huh! Dai bati ki bunga. Huh! May tubig. Karoti, alingahutan naman si Dumeng. Pisko, tubig. Daram ko daw ini. Ay, salamat. Kapangarigos. Ay. Paparong naman bati ako. Maray sana ta nakano pa raw ki tubig. Kapangarigos naman. Ay, pwerte yun. Ay, na naman so tubig ko digdi, oh. Talagang pakaurag. Huh. Kinua ko na sana ngani sa drum ni Anton ang tubig na ito, oh. Kunya nakastan ng pagkawara. Nag-aagop talaga sakuya ang mga pagtaraning na ini. Ngana-ngana na ini. Huh! Let's go on!